Trapo na la siya, oh. Dito magasgas. Magasgas kaya ini? Yana, ginbutang nga kuan didi. Para kon halimbawa yana mga kuan ngani, mga ralabay. An ako ilaw, adi ngadi sa ubos. Nano an kuan? Kanang kuan. Diving light? Ito Orion sa kotse, di ba? Ito kanang kotse. Ginbutang ko sa motor, kay para pag nailaw ngani, mga tag 100,000 gad la. Ato, na-reflect? Diri, ano? Na-reflect tapos nakakabuta. Pag nalalangot ka ngani. Ay, ano, di ba? Ano? Pahimo daw? Adi ngadi. Ay, ginadampag, do, kay magasgasan mo. Palo. Kasi gin-upgrade yana. Upgrade? Waray ano, kay pobre ka man. Waray, kay kung ka naman, kung ako may kwarta. Ara, upay. Butang ko la di, okay la. Sige, wa problema. 50,000 gad la siya sulod. Kay sinsilyo kanina pagpakuan ko, gasolina. Inaya gad, mamayuyot ang plate number. Salyuan ta iton lidong. Brand new. Sige. Bisan bag-o pa la ak lidong. Basta, oo, basta libre. Pero kanang truck. Naman. Para diri ka na magwaraliwan. Ako, kanang backhoe. Yung pagbangking. Kanang backhoe, di ba? Butang mo dida sa unahan, kuan. Kanya pan-ukad. Diri ka na magpara problema sa mga kasalubong mo. Ito, mga diri naglululo, di ba? Naglulubim. Oo. Ay, napagparasinyasi. Turundo sa dayon. Bunggo ngani kay wakay gud. Oo. Adi ako, kuha motor, ginkuan ko ini. Ini, bulas ini niya, magaan na. Magaan na. Bulas sa kuan. Lato-lato. Nag-andar nga. Diri dragging. Wara dragging. Uy, hangini man. Ay, kukulang ka pa sa hangin. Ano ginpapahid? Coolant. Para maupay. Coolant, basi pirmi mapinit, diri nagkukuan, diri nagpapaso kanya fairings. Na, gin-upay mo na nga siya na kuan? Sakto na dan. Uy. Nagluya na busina. Mataas, ano? Pansin ko yun, siya sit up, naghataas, hay. Kay hay. Diri, diri. Naghataas, hay. Di para sa dati. Makuri ko dan lo, awan, hay, naglo. Balay ito ko. Paso. Huh? Makadtak yan, kara Joshua. Yung kami istoryahan sa shoot na. Mayon kami, kuan? Oo, sa kuan. Mapanas. Rayo. Aran, ni gad, helicopter man ang gamit. Pudak. Yung parachute. Kailangan yung parachute pag maupod. Kapaso, ano, tigda nagpaso. Wara gad man ta helicopter, mag-stroll gid kunta. Hello, Pakondo. Nagasolinahan mo kuan, helicopter? Kun, oo, kun yaon, adi, pakadi-kadi kara Oknoy, didi ka tambay ngadi sa igbaw. Basi, ma-electric fan man kami. Laksi, laksi. Ang mga leon dida, gintubungan mo na. Ito ak dragon, ha? Ano mo pagparapalupda? Ipod na la para makagala. Ayaw kay kuan adto. Mabaho adto, puro parigo.